โอเคสสวัสดีครับอ่ะมาตอนนี้เรามาอยู่ในยังอยู่ในมัน4อยู่นะก็ใกล้จบแล้วอีก3 คลิปนะครับตอนนี้เป็นเรื่องของ ICT Fair Value Gap นะก็จริงๆ Fair Value Gap เป็นสิ่งที่ทุกคนปัจจุบันนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรใช่ไหมแต่ว่าผมก็ขอกลับมาจดเลคเชอร์สรุปจะได้ไม่ต้องกลับมาดูอีกรอบหนึ่งใช่ไหมหรือว่าต้องดูอีกก็ไม่เป็นไรแต่ว่าให้ผมพยายามที่จะย้อนตัวเองไปว่าเมื่อปี2016สมัยนู้นใช่ไหมการที่ยังไม่มีใครรู้จักคำว่า Fair Value Gap เนี่ย ลุงสอนยังไงแล้วก็ถ้าเราเป็นคนแบบเป็นคนตอนนั้นที่ยังไม่มี Data ของ Fair Value Gap เรามองตลาดยังไงนะอ่ะเดี๋ยวไปเลยแล้วกันนะเออ posting an actual price gap void on the and it's a concept of trading inside the range. Okay, what is a fair value gap? It is a range in price delivery where one side of the market liquidity is offered and typically confirmed with a liquidity void on the lower time frame charts in the same range of price. Price can actually gap to create a literal vacuum of trading, thus posting an actual price gap. Okay, let's take a look at a euro dollar daily chart. อ้าวเอ๊ะทำไมมันค้างมันอืมอืม Dollar daily trading, thus posting an actual price gap. อ่า Okay, let's take a look at a euro dollar daily chart. Okay, and I'm going to ask you, where do you see an example of the fair value gap? โอเค Okay, I'm going to draw your attention to it here. It's that blue shaded area here on the daily chart. Okay, let me explain to you why I'm shading in that specific area of price. It's about a 20 pip range on the daily. But inside of that blue shaded area, that is what is commonly referred to in my work as a fair value gap. So let's take a look at what makes that gap so significant. As you can see here, the candle to the left of the down candle we're looking at that comprises the fair value gap, that's this candle here. Okay, and to the left of that, we have the higher bearish candle, and I'm drawing attention to the fact that it has a down close, but it's come off the low. Okay, so we're looking at the low up to the close, that little wick in there. If you take that same range, okay, and you look at our down candle that created that fair value gap on the daily chart, that range between 105.15 to approximately 105 big figure inside our down candle, and in this candle here that's highlighted from the low to the close, that price range has been traded up into once already, delivering the buy side liquidity. In other words, on this candle's low up to the close, price had come off that low. So if it came off that low to have a higher close on that candle, that means the buy side liquidity had been offered on that range between 105.15 to 105 big figure. So that means when we look at the down candle that makes the fair value gap, we're not concerned with the 105.15 to 105 big figure price range. So we're going to be drawing our attention to that low here, and we'll draw that out in time. But let's now look at the other candle that frames our fair value gap. The next area at which we see buy side liquidity offered is from this green candle or up close candle to the right of our down candle that makes the fair value gap. The open to the high on this candle has offered buy side liquidity as well. So we have seen price offered on the up movement or buy side liquidity,
on two candles, one to the left of our fair value gap creating down candle on the daily chart, and one candle to the right of it, where we saw price move higher in portion of that down candle. So we have a range left that's open, and it specifically is this area right in here. So we're delineating the low of the previous candle and the high of the candle to the right of the down candle that creates that little pocket of space. So between 105 big figure down to 104.75, about 25 pips, that is our fair value gap, and it's been left open. There's been no trading outside of the movement of that range except for that down candle, and no up movement at all on this time frame. Now, when we're looking at fair value gaps, okay, it's important to remind you that if we're studying a specific time frame, the gap occurs on the time frame you're looking at. You can break this down further into smaller time frames, but in the smaller time frames, you'll probably end up seeing a liquidity void where the gap would be indicated here on this time frame. On a lower time frame, it would many times appear as a liquidity void where it's multiple candles that create that open space of range. Okay, so now we have our daily chart here. We have our โอเคก็คือ fair value gap จริงๆมันก็คือ3แท่งเทียนใช่ไหม1 2 3โดยที่ตรงกลางจะไส้กับอันเนี้ยมันจะไม่ติดกันอย่างเงี้ยมันจะมีกรอบมันจะมีแก็ปตรงกลางใช่ไหมครับมันจะมีแก็ปตรงกลางอย่างอันเนี้ยจะไม่นับจะไม่มี fair value gap เพราะว่ามันบาลานซ์คือยังไงใช่ไหมเวลามันเกิดอ่าเวลามันเกิดแท่งแบบนี้ครับแท่งดำปุ๊บลงมาแล้วขึ้นมาเนี้ยตรงเนี้ยคือมี buy side ก็คือมีจากที่มีฝั่งซื้ออย่างเดียวใช่ไหมครับก็มีฝั่งขายกลับขึ้นมาตรงนี้จะบาลานซ์ตรงนี้เหมือนกันตอนแรกมัน buy อย่างเดียว offer buy side แล้วก็มี offer sell side อ่าแต่ว่าพอมันดูในภาพใหญ่ปุ๊บตรงกลางตรงเนี้ยมันมีจุดที่มันเป็นแก็ปราคาที่มันยังไม่ได้ถูก offer ในฝั่งของอันนี้เป็นฝั่งเซลล์นะฝั่งของ buy side อันนี้ก็จะเหมือนกันอันนี้ตอนแรกเป็นฝั่งของ buy side อย่างเดียวจากนั้นจะถูก offer ฝั่งของ sell side ลงมาในตลาดเนี้ยเหตุผลคือว่าตลาดมันจะต้องสมดุลตลาดมันจะต้องสมดุลก็คือเมื่อมีฝั่ง buy side แล้วอ่ะจะต้องมีฝั่งคนซื้อก็ต้องมีฝั่งขายอันนี้เป็นสิ่งที่ลุงสอนซึ่งมาจากคอนเซปต์ของตั้งแต่เดือนที่1เลยตั้งแต่เดือนที่1เลยนะครับโอเค points, we have that Okay. Okay, so now we have our daily chart here. We have our specific levels in mind that we're watching, and the two little line segments delineating one candle's low and one candle's high. In between those two reference points, we have that big down candle. In the exposed area in between, that is the fair value gap that only the sell side liquidity has been offered. So imagine that paintbrush analogy I've used many times in the past. On the down candle that creates the lowest low here, there's a range with the candle before it and the candle after it, where it has left a pocket of porous price action or only delivered on the downside. We're going to expect price to eventually want to trade back up into that little gapped area. So this area in here, that's where we're looking to see it fill in. That's the nature of a fair value gap. So when we look at price, and we're zoomed in a little bit now here with a 4-hour chart, okay, and you can see that the two specific price levels again are delineated as well, and we have a low delineated for potential liquidity run on sell stops below the low. Price does in fact go down below that previous low, and now we can expect to see what form? A turtle soup or a false break below an old low. Why would we reasonably expect it to go back up to fill in that gap? Well, because we've already taken the sell side liquidity out by running an old low. We have equal highs here delineated also on our chart on a 4-hour basis, and right above those equal highs we have our fair value gap. Eventually
price does in fact trade back up, closes the fair value gap in, that trade or that idea is now complete. While it doesn't look like a great deal of money or pips offered, it's a very highly profitable and probable condition in the marketplace where we can see these fair value gaps and double tops where buy stops will be resting above it. And if you see a turtle soup run below an old low, you're in a range this time of year going into the end of the 2006 trading year, going into the holidays. Trading is going to be range bound. And when you're in a range bound consolidation type format or profile for the marketplace, this is the style of trading you want to be doing, looking for stops and looking for fair value gaps. So it was well over 100 pips of a move, and it only took about 2 days to complete that little price swing. And in fact, this range of price action in the form of a fair value gap was actually detailed to you in the beginning of this week, where we delineated on the daily chart the fair value gap as outlined here. And on the daily chart, you can see it's been filled in here. So while there's a lot of information about fair value gaps and breakaway gaps and measuring gaps that's going to be coming your way in the form of the December study notes, just understand that everything that's been shown here is reversed for buy side liquidity runs where the market will come back and close in a fair value gap that's below the marketplace to seek to fill in the sell side liquidity. I want to take a quick look at something else because I mentioned that the gaps, fair value gaps, liquidity voids, order blocks, and liquidity pools, they kind of overlap in a lot of different ways that you're probably not aware of yet. And that's what the benefit of having the PDF files, study notes, and also the supplementary teachings that's going to happen next week, Monday through Friday. While we're away from live trading and live sessions with the ICT mentorship, you will be getting a daily video supplementing these specific techniques and concepts for the month of December. So it'll help you really dial in on the concepts going forward so that way you're prepared and primed for the content for January 2017. But I want to take you back over to the charts, and I'm going to give you something by way of understanding the overlap of liquidity voids and fair value gaps. โอเคนิดนึงนะคือเอ่อภาพนี้มันอยู่ในช่วงของสิ้นปีเนาะลุงก็จะบอกว่ากราฟมันจะเลนจ์บาวเพราะว่ามันจะปิดปีแล้วใช่ไหมครับช่วงคริสต์มาสเนี่ยมันก็ตลาดยังเปิดอยู่แต่ว่าวอลลุ่มจะเริ่มเบาบางใช่ป่ะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างภาพที่เกิดขึ้นนะครับมันจะเป็น fair value gap ตรงนี้ใช่ไหมเราคาดหวังให้ราคาขึ้นไป fill gap นี่อย่างนี้ฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราทำเหมือนเดิมก็คือรอให้มันทำการเคลียร์ของในเรื่องของliquidity ใช่ไหมครับเคลียร์เรื่องของตัว liquidity นะกวาดตลาด stop hunt ออกไป total stop ใช่ไหมให้ราคากลับมาที่ fill ตรงนี้ก็คือตรงนี้มัน fill ไปนิดนึงแล้วก็กราฟก็ลงมาทำการเคลียร์ liquidity ฝั่งนี้ขึ้นมา offer ก็คือขึ้นมา fill ส่วนที่เหลือจะเห็นว่าแค่ตรงนี้มันแค่นิดเดียวแล้วมันยังมี gap portion ตรงนี้ที่เหลืออยู่ก็คือต้องกลับมา fill ให้เต็มในตลาดไม่ได้จำเป็นจะต้อง 100% ที่มันจะต้อง fill นะแต่โดย logic มันจะต้องกลับมา fill นะครับเดี๋ยวนี่มันเป็นแบบนี้อันนี้จากเมื่อกี้ภาพ daily อันนี้ภาพ4ชั่วโมงนี่คือ FVG ใน time frame ใหญ่ clear stop hunt เราคาดหวังให้ราคากลับขึ้นมาเห็นป่ะ fill นะครับส่วนการเข้าก็เหมือนเดิมก็ใช้ order block fair value gap อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ว่ากันไปนะในคอนเทนต์แรกๆนะครับลุงไม่ค่อยได้พูดถึงวิธีการเข้าจะพูดถึงว่าอะไรคืออะไรก่อนนะตามสเต็ปโอเคไปถึงนี่ But I want to take you back over to 5-minute euro dollar. But I want to take you back over to the charts, and I'm going to give you something by way of understanding the overlap of liquidity voids and fair value gaps. Okay, folks, we're looking at that 104.75 level. I have the charts trained in on a 5-minute euro dollar, and we're seeing the very moment that 104.75 level was pierced here on the 19th. This is the second time it trades through that 104.75 level. And I want to just draw a special attention to this area up here.
Okay. And now I'm going to show you what it looks like when we have a run above an old high, which is what this is, 104.75. It's also run on liquidity in the form of a liquidity pool. So it's running buy stops. But also, it's hitting that fair value gap also. So it's trading into the fair value gap. And I said on the lower time frames, many times this will create a liquidity void. You see a movement lower here on this candle. And then we have another candle here. Look what happened. The next candle's open is down here. So you have this gap in here. So price trades up into that and closes that in right there. See that? Price then moves lower. Significant break lower. And then lower. And then ultimately trading through to where the sell stops were mentioned earlier. Okay, let's take a look at it on a 15-minute basis. Here's the first time it trades up into that 104.75 level. โอเคอันนี้เป็นกราฟตัวอย่างก็คือภาพจากของอันนี้นะครับภาพของอันนี้ daily ใช่ป่ะอันนี้ย่อมาที่15 นาทีก็คือตอนแรกที่มันมาแตะรอบแรกใช่ไหมแล้วมันรอบแรกที่มันมาแตะปุ๊บแล้วมันร่วงลงมาคราวนี้ข้างบนเนี้ยก็จะเป็น liquidity อีกรอบหนึ่งถูกไหมThe previous high this time was at 104.77. This candle's high comes in at 104.78. So it trades to it just by 1 pip. Now watch the difference here. We have a down candle here, a lot of movement lower, but it comes off that low. Watch what happens now. We gap from this candle's close, 104.72, to an opening on this candle of 104.70. Now it's only 2 pips difference, but that creates a what? A gap. So we can be a seller at a more refined price level. Mentioned in an earlier time, we said that we could be a seller at 104.70 on a limit. When price trades back up to that level, if it doesn't give us an opportunity to go on a limit, we can trade it right as it hits it live. If you can be in front of the charts, right there. There's your sell. Now here's the thing. Look at the body's close on this candle right here. The close is 104.72. That's exactly the high on this candle's close, 104.72. The wick trades through the body, but the bodies of the candle completely close in here. So this gap between these two candles, these two black down candles, this gap in between the bodies have perfectly been filled in with this up candle. So this is exactly what I'm referring to as efficiency in terms of the price delivery. If this movement lower has been offered on the downside, okay, now look closely. This candle's high comes in at 104.78. The close is at 104.75. The next candle, it opens at 104.76, I'm sorry, 104.74, and then it creates a high at 104.76. So it moves 2 pips up. So from the opening to the high is buy side liquidity offered. Then it trades down for a down close. Then we gap down here. There's a gap of buy side liquidity from these two candles from this candle's opening. That's exactly where this price goes on the upside from the open to the high. The open is 104.63. The high is 104.74, which is the opening here. 104.74. That's the last point at which the buy side liquidity is offered on the up movement. Then it's all down from the opening. โอเคก็ไอเดียเดียวกันกราฟไปเทรดเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับตรงเนี้ยเวลามันแก็บอย่างเงี้ยก็คือมันก็คือเหมือนคล้าย fair value gap แต่อันเนี้ยมันเป็นแก็บของราคาคือตัว fair value gap ถ้าเกิดเรารู้จักกันทุกวันเนี้ยมันคือ3แท่งเทียนใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆแล้ว
จริงๆมันคือแก็ปของราคามันคือแก็ปของราคามันคือแก็ปของราคาที่มันเกิดขึ้นซึ่งอันเนี้ยก็ใช้หลักการเดียวกันคือมันจะต้องมาฟิลแก็ปอันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับถ้ายกตัวอย่างเอาแบบปัจจุบันที่เราเห็นกันก็พวก new week opening gap new day opening gap แก็ปของตลาดที่มันแบบเปิดไว้ในช่วงแบบของแต่ละวันอะไรเงี้ยliquidity is offered on the up movement, then it's all down from the opening. It fills in that perfect delivery of price right there. And then at that moment, when you see this live, you can be a seller at that moment. And price does exactly here. So this has all been closed in. So efficiently, we could look for this range being delivered lower. We have to consider back here where price was delivered on the buy side here. So this low comes in at 104.55. So if we drop that down to there, 104.55, that's where the last point at which the low had traded up to the close. So buy side liquidity has been delivered. Here, it's all sell side liquidity. At this moment here, it's all sell side now. Nothing over here until we get over here. So we created a gap down here. Price trades up, hits it here, hits it here. We could be a seller at 104.55 or 104.50, looking for a move down below 104.15 to 104.10. Look at the high on that candle, 104.55. It's a full block of delivered efficiency. โอเคตรงนี้เป็นเอา PDLA ที่เกี่ยวกับ order block มามาใช้อันนี้คือ bearish order block ใช่ไหมตรงนี้นะครับที่บริเวณปลายไส้ตรงนี้เป็นจุดที่ราคา sensitive ที่สุดนะครับเพราะว่าตรงนี้คือเวลาเรามอง order block เนี่ยเรามองเป็นกรอบตรงนี้เป็นกรอบที่รับราคาอยู่มี fair value gap ตรงนี้ส่งถึงราคาของการ displacement นะครับถ้าไม่เข้าใจใช่ไหมหรือว่างงอยู่ไม่เป็นไรนะเป็นปกติต้องหนึ่งต้องเห็นกราฟบ่อยๆแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับหรือว่ากลับไปย้อนดูคลิปของลุงที่เป็นตัวเนี่ยในมัน4เนี่ยมันจะมีชุดของ order block อยู่นะครับแล้วก็มันหนึ่งอะไรพวกเนี้ยจริงๆมันหนึ่งอาจจะเป็นตัวพื้นฐานทั้งหมดนะครับ Up and down, both ranges on both sides of the delivery of price, the buy and the sell side have been offered in here, from this low to this high. Once we break this low here, we're all on sell side now. It comes right back to it here. Perfect delivery, efficiently priced at 104.55. Does it twice. Time to sell it off and wait for it. Perfect. โอเคก็เท่านี้นะของตัว fair value gap ก็ recap นิดนึงก็ไม่มีอะไรนะครับ fair value gap ก็คือกราฟ3แท่งเทียนอย่างแรกเลยการหา fair value gap เดี๋ยวก่อนต้องเอาใหม่เรื่องของ gap ก่อนเพราะว่ามันคือ gap มันคือกราฟมันไม่สมดุลในตลาดมันจะต้องมีทั้ง buy side แล้วก็ sell side ซึ่งจริงๆแล้วเราถ้าไม่เข้าใจดูในคลิปนี้คลิปไหนวะอันนี้ไม่ใช่คลิปที่เป็น reclaim อันนี้ป่ะอันนี้ liquidity pool ใช่ไหมวอยแวคคูมอ๋อโทษนี่ To ให้ดู a price เนี่ย support. ให้ดูของตัว reclaim order block นะครับลุงจะอธิบายตรงนี้อยู่นิดนึงนะคือไม่ต้องสนใจตัว reclaim order block แต่ว่าตลาดเนี่ยถ้ามันเป็น buy model ใช่ไหมตอนแรกมันจะ offer sell side มาก่อน sell side curve แล้วจากนั้นตลาดจะต้องมีการ offer ของฝั่ง buy side คือตลาดมันจะต้องวิ่งคือมันวิ่งขึ้นแล้ววิ่งลงถูกแล้วล่ะใช่ไหมแล้ววิ่งขึ้นเสร็จก็ต้องวิ่งลงวิ่งลงเสร็จก็ต้องวิ่งขึ้นคราวนี้มันก็จะมีการออฟเฟอร์ของพวกนี้แต่ในในตัว reclaim order block เนี่ยในไอตัว playlist อันเนี้ยลุงจะมองจะเป็นการ flip PD array นะครับโอเคอ่ะก็เท่านี้เป็นเรื่องของ fair value gap นะไม่นานนะครับคลิปนี้โอเคเดี๋ยวก็เหลืออีก2คลิปใช่ไหมเหลืออีก2คลิป ก็เราจะเหลืออันนี้เราเพิ่งดู fair value gap ไปเหลือ divergent phantom กับ double bottom ใช่ไหมจริงๆอันนี้ก็หมดแล้วทำไปแล้วใช่ไหมโอเค
ไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณครับ